Aqda Zaq Saflar Yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr yawq, nawqha nae jir bijawr yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawqha-anr khanqsaer bijav yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq geudae yawhuiq 5 yawnyir 17 nae 26 keuvni, tiqnan Yeqsur dawqmaeq maeqluf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq Kaqliqlaeq mirkhanq-anr hawr-eu, Yurdaer mirkhanq lafkhoer jav-eu pudeuq-anr jawr-eu Paqliqsaer deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu deuq larhaw, narhaq luf-eu deuq naeq-aer jawrluf-eu mae. Nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq nyani, Miqyaer-euq baoq Yeqsur naeq-aer javluf-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq tiqdeuq kuirshir lafshir shirtaq-euq tiq ghaq-anr baflaf haw, Yeqsur-euq maeqshi baftaq nyani laejae luf-eu mae. Tsawrhaq armaf deuq jawrbyan taq-euq mirnae, Yeqsur-euq maeqshi maqbaf mr ghae nya-aer, nymr mq-anr davler hawr nae, nymr mq ghawqpav haw nar-eu khoerghaq hawr-eu aqyawf-euq sheuqgeu-anr khawf tiqpov taef-aer, tsawrhaq armaf-euq ghanrcae-anr nae Yeqsur-euq maeqshi pyaeqka ghae-euq mae. Aqyawfmaf-euq nuijan-anr yamawr-eu mirnae, Yeqsur aer-eu, Cawq-or, nawq-euq iqbax bi shaw-ir ma. Khoerngae, zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq aer-eu, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu heughaq aqsurghaq nga. Miqyaer maqngeur nar, iqbax-anr aqsurghaq bi shaw-ir nya ta laer aqyawfmaf sharnoeq luf-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer sharnoeq luf-eu gar Yeqsur siqnya-euq mirnae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima lafkhoer teulof-aer sharnoeq luf te. Nawq-euq iqbax bi shaw-ir-eu ma laer aer-eu haw, tur haw, can yawq laer aer-eu dawq, heu nyiq dawq-anr nae aqgeu dawq awqdzaeq nya. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, mirtsaq khoertav iqbax bi shaw-ir nya-eu baoq-anr anr-eu gar nawmaf yasiq nyani, kuirshir shir-eu ghaq-anr paraer naeq-eu, Ngar nawq-anr aernaeq nya. Tur yawq, nawq-euq sheuqgeu baf haw, irkanr ghof-ir yawq laer aernaeq-eu mae. Aqyawf tiqpov taef-aer cawqtur haw, aqyawf-euq yufzar baf hawr nae Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer irkanr ghof-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq khawf, zanqler haw Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf guv duidui-eu laf, guv duidui lar hawr nae, ngamaf maqshar noeq haw nya-eu jeq-anr iqnan yamawr-euq nga laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq jav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Aqbaer juq-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf nae javluf laer aqda gudawq guiqlanq shar hawr nae dawqcawq puq ma. Iqnan nga tawq laer ngeur nar, aqbaer duq nyiq jawr aqyawf jawr-eu jawrnan ngae nan uqcif le. Nuirshawq nan nga tawq laer ngeur nar, aqbaer duq nyiq jawr aqyawf jawr-eu jawrnan dzeur tiqnan le. Aernae, nuirshawq nan aqdui ha yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer-euq yagui le. Lawr, dzeur yaf jawr jir aqda gudawq aer ma. Aqdui aqbaer duq oeq jawr-euq lafkhoer, tiqnan-anr nae-euq 16 nan lafkhoer-aq, aqdui Maqtaer-euq nae boftaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq myaqdzaeq yagui-awr nae, Lurkaf nae boftaq-euq-aq, nyiq nan smq nan byanni uvlar le. Aernae, Yorhaq nae boftaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq jir ni tiqnan uvlar-eu garkawv aqda gudawq aer dzeur taq ma. Haeq nuishawq nan, lawr, nyiq jawr yawqjawr aqbaer duq-eu jawrnan dzeur tiqnan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, aqdui Lurkaf pardmq lafkhoer-euq le. Aernae-euq Lurkaf lawr guirdeuv yawhuiq 5 yawnyir 17 nae 26 keuvni aqdui ghaq yagui ghae le. Heugar aqdui aqjeq yamawr nya lawr, nymr guirdeuv yawhuiq 5 yawnyir 17 nae 26 keuvni-euq garkawv heu lafkhoer garkawv smq kawv aqda gudawq Lar laq, shar sawr mawfnya, ja sawr naeq mawfnya, ja khawq naeq mawfnya. Tiq, aqjeq nga, Yeqsur Kiristu luf-aer-eu tsawrhaq yapyeuf-eu. Nyiq, kuirshir lafshir shirtaq-euq tsawrhaq khoerghaq-anr baflaf-euq tsawrhaq khoer oeq ghaq lof-aer aqdui-aq yapyeuf-eu. Smr nga duq laer ngeur nar, aqdui-aq aqcawq yawmuiq jeq janr gar awqni-euq nuikhanr maqshir lawr. Aernae aqcawq yawmuiq jeq janr gar awqni yawqjawr navluf jadoe-eu, aqcawq yawmuiq jeq mr gar awqni yawqjawr navluf kawv pyav-eu, ja pyav-eu, lavluq lavsaer mawf-eu, daq lavga-eu, lavshaf-eu. Aernae-euq aqcawq lar mrmuiq sharmuiq daq gar yamawr nae jawr tiqjawr, zanqler nae Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr deuq-eu jirni lawr, zanqler paq-aer kafler paq-aer, khoer maqsiq heu maqsiq laer povpov lavlav-aer noeqler paq-aer ngaeqbanq mrbanq-eu tsawrhaq maqya pyeuf-eu garkawv lar laq, aqdui-aq shar sawr le. Tiq, Yeqsur Kiristu luf-aer, Yeqsur Kiristu-aq aqjeq la, aqcawq nar gar, aqcawq lavnar-eu daq ja, aqcawq narluf yagar yamawr-awq ni-euq aqyawf tiqpawf-ir maqjawr taef nya le. Yeqsur Kiristu-aq tiqpawf maqjawr taef nya le. Heugar heu-aq aqjeq nga, Miqyaer-euq nuima ur-eu tsawrhaq le. Lawr, aqcawq-anr lavnar lar-eu lavtanq-eu, aqcawq-anr lavcawv lavpyav-eu, aqcawq daq lavga-eu, aqcawq-anr lavshaf-eu, jadoer-eu maqnoeq. Aqjeq janr nga, aqjox ya cawjaw nga, aqjox ya ngaeqghae naeq nga, aqjox pyeufluf nga laer shar sawr shar sawr-eu, ghawqshaq gaq-eu, nuima byan-eu mr-eu. Aernae-euq nuima taef-aer ghawqshaq gaq-anr nae maqngeur. Aqdui-aq arnavni mrkeuv naeq nya nya, arnavni mrmuiq naeq nya nga, arnavni cawjaw naeq nya nga laer cawjaw mawf-eu nuima ur-eu deuq gar teu-aq, Yeqsur Kiristu-euq nuinoeq nuidur ur-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Aqdui-aq jawrkhanq jawrlanr jir ni, teulof ghae tsawrhaq jir ni-euq aqdui-aq jawr ma. Lawr laq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq nya-eu, aqcawq-anr cawjaw naeq mawf-eu, lawr, tiqjeq tiqpaq nar, aqcawq-anr yawjawr navluf, lawr, ngaeqghae naeq nya-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq nya-eu nuima ur-eu tsawrhaq jir ni aqdui-aq jawr le. Ghawqmya maqjawr nga ler-aq, aqcuiv navluf nmr jawr ma. Nar, aqmyan khawf ni-euq Yeqsur Kiristu nmr nmr yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof ni nmr maqmr keuv nya ya. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui-aq tsawrhaqzaq mirnae, lawr, aqdui-aq tsawrhaqzaq mirnae, Yeqsur Kiristu nmr nmr aqdui-aq maqmr keuv nya. Aerkhawf ni-euq teulof nuima yawmuiq, nuima yawtsaq, nuima yawdawr, nuima yawshawr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq nya-eu, noeqtsaq naeq nya-eu, ngaeqghae naeq nya-eu, aqcawq-anr yawmuiq jeq aqjeq yamr nga laer yawjawr navluf shar sawr naeq-eu tsawrhaq jir ni aqdui-aq jawr ma. Aqyawf ha maqmr keuv nya nar jir ni mr keuv nya tsawrhaq tsawrhaq jawr-a laer ngaeqcawq naeq-aer nae, tmrcawq naeq-aer nae, cawjaw nya deuq-anr, ngaeqghae nya deuq-anr bi lar nae bi ngaeqghae lar nya paq jir ni, ngaeqghae naeq mawf-eu tsawrhaq jir ni aqdui-aq jawr le. Teumirnae, Yeqsur Kiristu luf ghae-eu tsawrhaq aqdui-aq yapyeuf le. Aernar, nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga, kuirshir lafshir shirtaq-euq tsawrhaq-anr baf-anr nae lar-euq deuq, lawr, kuirshir lafshir shir-eu gar baf-anr nae lar-euq deuq. Nar, heugar kuirshir lafshir shir-euq ghaq-anr baf-anr nae lar-eu deuq-aq, aqmyan khawf ni kuirshir lafshir shirtaq ghaq-euq aqyuif aqnyir-a lor, cawqdeuq-a lor, maqngeur nar, pyur bif-ir nae, gaqdza dza-anr nae bi baf laf-a lor laer heu nmr tiqjeq maqaer taq nya. Aqjeq laer mawr taq-iq, pyur bif-ir nae gaqdza dza-anr nae kurlaf mawr taq-iq, aqyuif aqnyir mirnae khawf muiq, cawq mirnae khawf muiq, iqnan kuirshir lafshir shirtaq-euq heugar heughaq-anr purkaq laer kawv-awr nae laer baf-anr nae lar aer-eu teu-aq, aqdui ghaq kuirshir lafshir shirtaq ghaq-anr ghawqshaq maqgaq lawnmr, kuirshir lafshir shirtaq ghaq-anr maqcawjaw mawf lawnmr, baf-anr nae aqsur aqlar shaf-eu nymq-mr lof-aer aqdui ghaq lokeu dovlor ghae lo tov ghae jav jav-euq yawawq laer dovlor-euq tiq ghaq bimawr ni aqda tanqlaf nya-eu baflaf nya jeq jir ni maqngeur le. Teumirnae javciq lawrlaf oeq ghaq baf-eu javciq baf-anr nae arcav kaqtawf-awr nae aqyawfmaf baf-anr nae yalar-euq aqcawq haw-eu deuq mawr-eu deuq tiqdaq nar aqjeq ghae lar nar yawjeq majeq shafdawr yawhuiq deuq-aq maqbaf shaf-a jir ni aqdui-aq baw nga. Aerkhawf ni nymq-mr-aq maqbaf shaf-a navni maqtser, pyur za mirnae baflaf-eu navni maqtser, narluf gawrluf-anr nae galuf-eu teugar teughaq-anr bi taqler mawf-eu nuima teulof shaq gar maqhaw coer-eu nuima ur-eu mirnae, shafdawr jeq aqyawfmaf maqpar sharnoeq, aqcawq aqyawfmaf-anr naqgha lar gar maqpar sharnoeq, aqcawq aqyawfmaf jabu jadoer lar gar maqpar sharnoeq le. Aqjeq janr mirnae jabu jadoer nga, ur tov ghae tsawrhaq bafbaf le ler-euq aqlaeq jeq janr mirnae-euq lavtaq laer laejae saef nga teu laer shir-aq muiqdzaeq mae laer maqsiq-aer noeq deuq jir jawr taef-a. Lawr noeq deuq jir jawr taef-a. Maqjawr-a laer taqja. Lawr Aerkhawf ni aqjeq nga, aqmyan awq ni eu shir nar jir ni jir taef-a. Aerkhawf maqshir ni nar nar jawr-eu teugar teu-aq, lawr, aqyawf-anr jir ni ghawqshaq shaq-aer ghae, aqdui-aq yamawr-euq deuq jir ni urgawr lar-eu beu, urgawr lar-eu beu. Teumirnae-euq teulof mqbi shaq mawf mirnae, Yeqsur Kariqsuq jawrgar baf-anr nae le-euq le. Nar baf-anr nae le-euq deuq jir ni aqdui shaq sawr lawr, baf-anr nae le-ir nae bawr baf keuvlef shaw ma laer taef-aer-euq teulof janr-aq lor maqngeur-a. Aqyawfmaf baf keuvlef nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kariqsuq dawqmaeq maeq gar narhaq luf-eu tsawrhaq ghawqmyani-eu jawrluf-eu mirnae, Yeqsur Kariqsuq jawrgar pawv laer aqyawf ha yawawq awq laer maqle keuv nya le. Nar maqle keuv nya jeq janr ngaq, yawmr davler nae, yawmr khoer mawqpav-anr nae lawr, nar-eu shaqluf-eu kuirshir lafshir shir taef-aer ghaq laer, aqyawf-euq jav tiq khoer laer, Yeqsur-euq maeqshi irkeuvni-euq aqyawfmaf laejae-aer nae bi irkeuv-euq le, pyaeqka ghae-euq le. Arnavni-euq bimuiq bidzaq mawf-eu nuima jav nga laer heugar haw. Lawr, arnavni aqdui ha bi taqler mawf-eu nuima jav nga laer haw. Bi cawv-ir mawf nga lor, bimuiq mawf nga lor laer heugar haw. Lawr, mirnae siqbaq da guiqdawq-aer ma. Lawr laq, Yeqsur Kariqsuq luf-aer nuima jav-eu tsawrhaq aqdui ha-euq jawrkhanq jawrlanr jir ni ghawqmyani maqjawr nae maqngeur nmr, jawr mae laer, ghawqmyani maqjawr nae maqngeur nmr, aqdui ha jawrkhanq jawrlanr jir ni jawr mae laer aertaq-euq haeq gar haw. Nymq-mr tsawrhaq kuirshir lafshir shir taq-euq heughaq-anr baflaf-eu deuq aqjeq janr nga. Aqyawfmaf lawr, baf keuvlaf nar jir ma laer nae bafdzae yaf nae maqtsanq-a. Pyur ya nar jir ma laer-euq heugar keuvni aertaq tiq ghaq laer nae, aqyawfmaf baf keuvlaf shawr nar gar bafdzae yaf nae maqtsaev nmr. Lawr, aqnan nan saq Yeqsur Kariqsuq jawrgar jir ni lekeuv nya paq-aer aqyawfmaf jeq janr nga. Lawr, nymr khaqboeq lavpaf-anr nae mawqpaf-anr nae aqyawf ha lawr, Yeqsur maeqshi lekeuv-euq garkawv aqdui ha yagaq le. Aqdui ha jir ni tsawrhaq teujeq yapyeuf-eu nmr. Aqdui ha jir ni tsawrhaq teujeq yapyeuf-eu nmr. Lawr laq, lawr, aqjeq janr mirnae nga, nymq-mr aqdui ha Yeqsur Kariqsuq daefle-eu gar aqdui laeqhmq lavsav-anr nae lofluf-eu le. Aernae-euq Yeqsur Kariqsuq daefle nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kariqsuq jawrgar aqsur surghaq larkeuv-aq, yawbo yawsanr aernae dovkhaeq bawdzer-euq yasiq jawrganr jav tsawrhaq smr ghaq nar-aq, lawr, aernar, yawbo yawsanr deuq jir ni aqsur ghaq le-ir nae Yeqsur Kariqsuq kakhof yawsanr Meqsirya daefle shawr maeq laer tsafgaq ler laf. Mqtav ghaqkhaer le nae tsafgaq ler-euq nmr. Aernae mqtav ghaqkhaer le nae tsafgaq ler mirnae, yawbo yawsanr deuq aqyawf-a jeq janr taq, aqmyan khawfni Yeqsur zaqnanq daefle gar oekeuv-awr nae aqyawf ha uqduq gar tanqler nya le. Lawr, khoer durni dovkhaeq bawdzer jawr-eu yasiq jawrganr jav tsawrhaq smr ghaq aqgar jeq-anr hawmawr nae Yeqsur jir Kariqsuq jawrgar larkeuv laf. Mqtav-euq aqguir yawbya-eu gar khoer aqyawfmaf-anr sheuq sheuq-aer-euq can-anr nae aqnan nan saq aqgar jeq ghae taq Yeqsur Kariqsuq jawrgar yakeuv ler le. Heugar heu nuishaq nan aqdui ha gui Jarlif lafkhoer-euq garkawv deuq gar teu aqdui-anr maeqni-eu nmr. Aqdui ha jir ni, aqdui ha jir ni mqtav ghaqkhaer lof-aer aqcawq-anr Yeqsur Kariqsuq jawrgar lekeuv nya paq-aer, lemawr nya paq-aer, yasheuq naeq-a de, yamaeq naeq-a de, yaaer naeq-a de laer-euq yatoeq caer naeq-a de laer aqdui ha-anr binoeq dovlar le. Aernae-euq mqtav aqguir-euq yawbya lof-aer aqdui ha-euq yawbya deuq gar teu aqcawq bimawr ler nae aqjeq janr ga, Yeqsur Kariqsuq jawrgar aqdui yakur ghae-a de, Yeqsur Kariqsuq jawrgar aqdui yabi keuv-a, yabi hawmawr-a, yabi tanqpuq-a, ir nae uqduq yabi gaqtanq-a laer aqdui ha-anr maeqnaeq sawrnaeq mawf-eu jeq pyeuf le. Teulof maeqnaeq sawrnaeq mawf gharduq haeq gar heu nuishaq nan aqdui ha Lurkaf guirdeuv yawhuiq 5 yawnyir 17 nae 26 keuvni garkawv deuq gar teu aqdui ha-anr maeqnaeq sawrnaeq le. Aernar, nymq-mr maqya pyeuf-eu jeq, Yeqsur Kariqsuq daefle-euq gar aqdui ha dofluf gar nae aqdui ha tiqpov-aq na lawr. Aernymq-mr Yeqsur Kariqsuq-euq nuima maqur, nuima maqpi aernae-euq gar kuirshir lafshir shir taq-euq tsawrhaq heughaq-anr baflaf-eu aqyawf-euq cawqdeuq maqkaq, aqyawf-euq aqyuif nyir deuq maqkaq, maqngeur nar jir ni aqyawf gaqja ja nae kurlaf deuq maqkaq, heudeuq lof-aer nuima maqpi ni aqdui-aq aqcawq-anr maqbi lekeuv gharduq lavcoeq-eu, aqcawq-anr maqbi lekeuv gharduq, maqbi le nya gharduq aqcawq-anr lavbanq-eu tsawrhaq maqbi pyeuf gharduq haeq gar zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq lawr laq, zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq aqjeq janr nga. Yeqsur Kariqsuq kuirshir lafshir shir taq ghaq-anr lawr, nawq-eu iqbax pyaeqnaeq maqcawq-ur laer aernaeq nae jawr tiqjawr, aqjox ngaeq-a teu Miqyaer yaeqbawq saerlu ngaeq nya, yawzeu maqbaw ni ngaeq nya laer aqyawfmaf heujeq aer-eu nmr. Heugar heu-aq, aqmyanni Miqyaer yawzeu baw-awr nae maqbaw nga laq laer, tsawrhaq lof-aq cawqtur lar nga lor, maqcawqtur lar nga lor laer aqdui-aq tiqpov luf haw lawr, tov lof ngaeq gar taef-aer narhaq-anr nae tawv laer aqcawq-anr jeq maqaer ni-eu nar, aqjeq janr nga, aqmyan khawf ni-eu aqyawfmaf nuima lafkhoer laer noeq noeq-aer Yeqsur Kariqsur-anr lavbanq-anr laer aernae gawrjawrluf-eu narhaq luf deuq jir ni bisuq saq paq-aer nuima povpov lavlar-euq bipyeuf-ir paq-aer aernae Yeqsur Kariqsur-anr argawr narhaq luf deuq-aq, heughaq teulof-aer teu ngeur-eu jeq ngar-iq, aqyawfjeq Miqyaer yawzeu maqbaw ni ngaeq-eu gar dur nga teu beu, iqbax pyaeqnaeq ma laer maqsiq-eu teulof ngaeq laer, aqter ter bae aqcawq nuinoeq teu jeq maqur nmr. Aerkhawf nae aqyawfmaf nae tov-aer-euq mirnae aqjeq ghae lar nga. Heudeuq jir ni Yeqsur Kariqsur-anr yaeqbawq aer gar dur nga teu beu laer maqsiq-aer noeqlar-euq jeq jav le. Heu-aq jeq nga, aqcawq-anr lavcoeq-eu, aqcawq-anr lavdoer-eu, aqcawq-anr lawr, lavcawv lavpyav-eu nuinoeq nuidur jav le. Aqdui Yeqsur Kariqsur daefle gar dovluf le laer-euq aertaq nae, Yeqsur Kariqsur-aq bi oe mawf nga. Aerkhawf ni-eu, aqdui-aq nuima lafkhoer maqbi daefle ni, aqdui-aq saflar lafkhoer maqbi daefle ni, aqdui ghaq maqngeur-eu ghaq, Yeqsur Kariqsur maqngeur-eu, Yeqsur Kariqsur lof-aer durler-eu jaqmyawf maershuir-anr bibi daefle nae-euq aqjeq nga, aqcawq-anr japyav-eu, aqcawq-anr lavcawv-eu, aqcawq-anr lavcoeq-eu, aqcawq-anr maqbi ledov nya-eu, aqcawq-anr maqbi siqnya, maqbi mawrler-eu, maqbi gaqler-eu, maqbi muiqlar-eu, lawr bi nar bi gawr-eu shaq-eu zanq deuq taef-aer bipuq paq-eu mr-eu tsawrhaq jir ni, aqdui ghaq-euq yawkhanq jawrlanr lafkhoer jawrle. Heulof ghae tsawrhaq myaqdzaeq le. Teumirnae, noeqshaq nan aqdui aqgeu-eu Jarlif lafkhoer nae tafler nae, aqdui yashar sawr aqjeq nga laer ngar nar, lawr, aqdui Yeqsur Kariqsur oe gar lofluf-eu laeqhmq lavsav luf-aq ngeur ma. Aerkhawf ni-eu, aqdir dirma Yeqsur Kariqsur aqdui-aq nuima lafkhoer haeq gar Jarlif dawqkawq heu baqda heu lafkhoer iqnan aqdui-anr bidaef le-euq mya. Noeqshaq nan jir ni aqda bidaef urle-euq mya. Yeqsur Kariqsur aqda jawrgar oekeuv-euq mya. Oekeuv nae Yeqsur Kariqsur mrmawr sharmawr-euq nga. Aqdui aqdir ni aqyawf mr lof-aer mrcawq sharcawq le lor. Lawr, maqngeur nar, zanrmaeq aqyuif aqtsu Paqliqsaer deuq lof-aer aqcawq-anr japyav mawf-eu, aqcawq-anr kawvpyav mawf-eu, aqcawq-anr lavcoeq mawf-eu, aqcawq-anr lavdoer mawf-eu, aqcawq-anr daq lavga-eu lavshaf-eu gharduq, sharsawr sharsawr-eu yawqjawr navluf lawr, aqmyan aqcawq yawmuiq mr gar yawmuiq maqmawr, aqcawq yawmuiq mr gar yawmuiq maqja, aqcawq yawmuiq mr gar yawmuiq-aer aqdui-aq maqngaeq ghae naeq ni lawr kawvpyav-eu nuinoeq taef-aer-euq daefle laer ngeur nar, Yeqsur Kariqsur Christmas nmr keuvlar nga. Aerkhawf ni, Yeqsur Kariqsur maqdaef urle-euq, Yeqsur Kariqsur maqjawr-eu aqmyan taef-aer pi-euq Christmas-anr aqdui ghaq lawr yawbui yabui keuvlar taq le. Teumirnae, heujawr-aq nyiq jawr keuvlar shawq ma. Aqdui ghaq aqdir dirma Yeqsur Kariqsur daefle-eu Christmas aqdui ghaq lawr yawbui bui le lor. Maqngeur nar, aqmyan taef-aer Christmas keuvlar maeq laer aqmyan pi nae Yeqsur Kariqsur maqdaef le-euq Christmas-anr aqdui ghaq yawbui bui le lor laer lawr. Aernar, ngaq ha beu laeqhmq lavsav nae jawrluf ma laer aer nga nar, Yeqsur Kariqsur maqdaef le-euq Christmas-anr, Yeqsur Kariqsur daefle Christmas lof-aer yawqhar yawqhar jir ni maqsiq nya, yawqhar yawqhar jir ni maqnoeq pan nya ni-euq jaqmyawf maershuir lafkhoer aqdui ghaq lawr Christmas-euq guiqlanq yawdzanr yawf nyaef-aer maqbi ghae paq-aer, aqdir dirma Yeqsur Kariqsur aqdui ghaq-euq nuima, aqdui ghaq-euq saflar lafkhoer daef urle nya-awr nae bidaef urle nya paq-aer, aqdui ghaq lawr noeqshawq nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gar-eu nae tafler nae, Yeqsur Kariqsur aqjox mr nga, aqjox daef nga, aqjox ghae nga laer lawr aqdui ghaq jir ni aqcawq-anr mrnaeq sharnaeq nya-eu lafkhoer lawr, Yeqsur Kariqsur aqdui-aq ghawrmawr urle taq mirnae aqdui ghaq jir ni aqcawq-anr Yeqsur Kariqsur mr lof-aer haghae nya gar nae mrcaw sharcaw naeq nya tsawrhaq pyeuf nya paq-aer, aernaeq-euq aqdui ghaq lawr laq Christmas-euq lawr, Christmas-euq tsawrhaq lawr, Yeqsur yaqnanq daef urle taq-euq aqmyanni Christmas tsawrhaq laer nae-aq, Christmas zaqlanr aer-aq myan jawrnan oe Christmas keuvlar nae daef-aer le gar aermawf maqngeur le. Aqdir dirma-aer aqcawq-anr ngaeqghae mawf-eu, aqcawq-anr cawjaw mawf-eu, aqcawq-anr maeqnaeq sawrnaeq mawf-eu, aqcawq-anr lavmuiq naeq mawf-eu, lavtaq naeq mawf-eu, nuinoeq ur-eu Christmas-euq tsawrhaq yapyeuf le. Christmas tsawrhaq laer nar, Yeqsur-euq nuinoeq nuidur ur-eu tsawrhaq pyeuf-eu nya paq-aer laer noeqmawr hawr nae-euq aqdui ghaq laejae-awr nae-euq mrcaw sharcaw kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawr-aq tae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui, shaqzanq nargawr, yawqjeq yawqnav luf nae bidzaq naeq yawq. Aqmeq.